po, maray na hapon, tabi, sendo gabos, mga tugang welcome po sa special broadcast niya to. Ganyan pong hapon, papasadahan ta mga tugang ang mga sitwasyon dyan po sa Daragalbay. Sa mga kwantabi dyan ha, sa mga areas, sarado po sa traffic mo yan. Iwasan na muna para di po ko mamaulang. Taigwa po dyan ki street dance presentation. Ganyan pong hapon sa Daragalbay. Aramon ta daw ang sitwasyon mga tugang, kaiba po si Joshua Bino. Asin po ang mga interns niya to, hali po sa Bicol University. Joshua, kami Joshua. Yes, hello. Yes, Go ahead. maray na hapon tabi, VP. Maray na hapon sa mga paraan tabay nagtulak na ining street dance kagsawa, street dance competition hali digdi sa Daraga Covered Court and mapasiring ini duman sa Bicol University Sports Complex. Iko katanin na 8 contingents and hali ini sa ibang probinsya, may hali nga Legazpi, may hali digdi sa probinsya kan Albay, and iko katanin contingent from Sorsogon. 8 contingents tabi ini VP na maglalaban-laban ngunyan and may hiling ta talagang magagayon makukulor ang mga costumes kay ni mga contingents ta huning natatangodan ko iyo ini ang Tribo Jóvenes Legazpi mga kaki ang tabi VP ang nagababarayli huning nga ni mahiling mo si Buboy uguton ng pagsayaw. Alright, so alas 2 tabi VP eksakto nagtuon ining paradang ini medyo mabagal ang dalagan pagka nagkaabot sa parting Matawo nagpupundosin da para magparayli and makaupahan tabi EDP ang sitwasyon mo niyan digdi apira sa mga nakaurulok ini mga nagpaparayli pano kitawo ining kalabaan kan Rizal Street magtuon digdi sa kanto kan na Daraga Covered Court and ang tabo pano na sundo man sa may parting pasisiring sa Bicol University. So anong sitwasyon diyan Joshua kumusta ang tao tabi sa mga sa tinampo? Sa mga oras tabi ng AVP sa gilid kan tinampo ano na yang ki tao mag-aki soltero Daraga gurang nagiriling kay sa gilid kan tinampo tabi BB mahiling sa video ta para sa mga nakatutok sa Facebook Live na talagang dakol ang mga nakaabang tabi BB sa gilid kan na tinampo naghihiling kay ni nagpapadagos na street dance parade na ini and pagkabot kay ni duman sa Bicol University duman sinda mag-competition magpapirmayan kan sa indang exhibition dance. Okay, tado kita kidetalye kung uliton ta daw sa dapat ta umagi ang mga bihikulos na haling 3rd district kan Albay o haling probinsya kan Sorsogon. Suali biping Sorsogon mapasiring sa Legazpi malawg sinda duman sa may Maharlika Highway sa may tangod kan Shell and pag-abot ninta sa crossing Panyag, malawag na sinda duman, Lakandula Drive, Barangay Binitayan, pasisiring Barangay Tagas, and diretso na BP, pasiring Legazpi. Mantang sa mga haling man Legazpi, mapadaraga, mapatay district, duman man maagi, pag malawag sinda duman sa may Albay District, sa may Washington area mga BP, and malawag sinda sa Airport Road, Magayon Drive, and malawas sindang Barangay Tagas. Okay. Papaluwas naman sindang Binitayan, Lakandula Drive, at maluwas naman sa kunyan sa okay. Basta as of now, ano po dyan sa may Rizal Street, sa may Ninoy Aquino Park, hanggang sa Bicol University, sarado tabi ang tinampong yan, Joshua? Sarado na tabi iyan na BP, magpunta kantong ini sa may pagtikorbada, sa may Hampang Cancel, sundo naman sa boundary kan Daraga Legazpi, sarado na po yan BP, punta ka sa bagong alas 11 ang pagkaaga. Okay, sige. Alright, so ini BP, manduwa na ini. Sa inang yun, so pinakainot na partikan pan, pinakainot na contingent? Uni BP, panduwang contingent na Tribo Makosob, hali sa dito Albay. Ayong, okay, sige. Sa inang exact location nga tabi, Joshua? BP, Sa inang exact location niya? sige sa may hampangkan na Oriental Bazaar sa Daraga Albay. Oriental Bazaar. Supon kayo ning parada, posibleng hardin na duman sa may sa BUCBEM. Sain? Sa may BUCBEM. Okay, sige, standby muna Joshua. Tawagan mga sinda Talia diyan sa may inutan na parte kung ano na ang lugar nila diyan sa konseho na sinda sa may BUCBM
try muna tabing apudan ang libanyato na mga naka-standby dyan na mga interns para po sa informasyon ko niya na pagkahapon digdi po sa tuya na programa. And alas 2:01 mga tugang padagos ka mo nagantabay sa DCGB digdi po sa pinagigibong street dance presentation. Igwaki halipot man sa napalan ini more or less mga 10 na ano yan competing contingents mga tugang ang sa tuya tabi na antabayanan hanggang po yan dyan sa grounds mga tugang ka na Bicol University. Okay? Sinama nasa linya? Talia or sino? Si Talia Sandagon, intern from Bicol University. Talia, good afternoon. Go ahead. Kumusta dyan? Good afternoon, VP. Ngunyan, alas 2:07 ng hapon, nagpupuna ang pag-aantisiparan na Kagsawa Festival 2023 Grand Street Dance Competition digdi sa Daraga Covered Court sa Bicol University Sports Complex. Okay. Manlain-lain na eskulahan at sin lugar ang nagpartisipar sa nasambitan na kompetisyon. Sindama nakasulot nin makukulay asin magagarbo na bado na dadagdag kulay digdi sa okasyon. Maliban sa mga street dancer, kabali man sa parada ang mga nadeklarang gana sa mutya ng Kagsawa na nangyari kan Subanggi. Mga majorette, drum and lyres asin nahali sa Bicol University asin Daraga National High School. Yan man lang ang dagdag na baretang unyan. Talia, anong contingent ang nasampangan mo niyan? Po? Anong contingent ang nasampangan mo niyan? Yan po ako. Anong nasampangan mo niyan na contingent? Yan po yung ang hali sa Legazpi contingent. Haling Yan po, Legazpi? yan pa lang. Opo, sir. Okay. Okay. Kaya pa po pala dito sa okasyon ang mga participants hali sa UWAS, sa Pilar Sorsogon, sa Legazpi, sa Manito, asin sa iba man po mga eskwelahan arukan DCOMC, Bicol College nagpartisipar. Okay, sige. Babalikan mo katod sa Talia ha, dyan sa lugar mo. Standby ka lang dyan. Okay po, sir. Thank you. Alright, thank you. Balikan tang sitwasyon duman sa may kay... sa may kay Miss Angelica Ragasa and Jacqueline Sodi. Hello Jacqueline, kamusta dyan? Good afternoon. Yes po, good afternoon po, Sir Henry. Location please. Send exact location nila. Yung po kami ngunyan sa sa overpass po kan munisipyo kay sa Daraga po. Centrum Okay. Daraga. Then nagpupuo na po siya, bale nag-agi na digdis yung mga kaiba po sa munisipyo, mga empleyado po ang munisipyo at so nanggana po kang Miss and Mr. Kagsawa Festival. Okay, ano ang contingent na nasampangan mo niyan? Alat lang po, sir, medyo paputol-putol po, kaya ang pag-agi kang parada, may pa po siya marahin na, dire-diretso. Oo. Di ba na po kami digding? Pero anong contingent na uminagi sa lugar mo? Uni pa lang po, panginot pa lang po yun eh. Okay. Para ni pa lang po, digdi sa Pinaka-primero yan? Pinaka-primero? Enot? Iyo po, pinaka-primero po. Di mo pa nahiling ka na meaning yan sa contingent number 1. Kaipa po, Sir Henrita, medyo arayo pa po siyang unyan. Medyo, papagilid nga ni po sa mga, sa mga tao sa gilid. Na nag-exhibition po sinda. Di mo pa nahiling kung anong hitsura ninda? Yan ang pinakainot na grupo, contingent? Uni pong pinakainot, Sir Henry, so may alas na, May halas? na berde, iyo po. May alas pong berde, tapos, Describe mo, Dok. Ano yan? May nahiling kang contingent number 1? May number kang nailing? Tribu Jóvenes po. Tribu Jóvenes. Canlegazpi po. Tribu Jóvenes ka Legazpi. Iyo po. Anong number sinda? May di ba may number yan? May number sinda ba ka, di ba? Anong number? Iyo po, number 1 po. Number 1. Pinakainot Sige po, daw. Sir Henry. Paki-describe daw kan Tribu Jóvenes na yan. English era. Kaya Tribu Jóvenes. Islango na Iyo akin. po. So, Tribu Paki-describe Jóvenes daw na, kan Sir- Tribu Jóvenes. Go ahead. Iyo po, so Tribu Jóvenes po, Sir Henry, Legazpi City. Iyo po mahiling ta. Nasa inot, parang po sila, medyo, parang Ano? po ata ini, parang yung namumuno po, igwang parang
may darang revolto. May Ayun ano? po, may darang revolto po. Rebulto? Anong rebulto? Parang jóvenes po kayo ini mga aki na kasunod nila. Anong rebulto? Anong itsura? Paki-describe. Dara po nito sa revolto sa tayo lang po na Mama Mary po. Okay. Imahe ni Mama Mary. Iyo po. Tapos Diba? yung mga kasunod po nila, mga aki. Aha. Iyo po ang tigapod na jóvenes po. Okay. Anong mga attire? Anong mga sulog? Ang sulot po nila, Paki-describe. violet po, dark violet po, tapos may basket po sila sa likod. May basket? Iyo po, may basket po May sila basket? sa likod. Anong klaseng Tapos, basket? So, Anong klaseng basket? iyo po, so basket sir na parang tipo ng handicraft po. Okay. Mga native handicraft? Native handicraft po sir. Okay. Iyo pa lang po sir nag-agidigdi, bale medyo may distansya pa man po sa ibang sa pangalawang masunod po. Masabihin ma'am, primero, yan pa lang kamo sa first contingent, yan pa lang sa may overpass, tama? Iyo po, yaon na po sa pinakainot, yaon po sa may Mercury Drug, arani po sa may Petron, sa may LCC Daraga po. Ayun, okay. O sige, Iyo po. sige, standby ha. Mapod gari Iyo po kami sa Sir dapat. Henry. Okay, Iyo po. sige, thank you so much. Sige po. Jacqueline Sodi, mga tugang sa situation, hali po dyan sa may, sa may area kan market site kan Daraga. Yan po ito sa may overpass ang pinaka-primerong contingent. And this time, yan po sa may parte kan Bicol College High School, baka nahiling na ininara Cristina Milano. Cristina, good afternoon. Good afternoon, VP. As in, kakatapos pa sana minagian mga opisyales hali sa mayor's office, Comelec Daraga, as in man ang mga MHO department, as in ang huling nag-agi ang mga nanggana sa mutya ng Kagsawa. Aha. Sa ngunyan, marabot na po ang mga nagagdagang kabali sa kompetisyon sa state dance. At dakulang na nag-aabang na ngunyan digdi sa may Bicol College High School. Para ni ba sana po ang mga ka-interest sa competition? I see. So nainot pala na kung na mga opisyalis kan Daraga, ano? Yes po, opo. Hay nang declaration mo niya nindo? O kan parada? Yung mga sa iba, sa street dance, Aha. na lang po na mo sa may Bicol College. Nasa may pagkakas po na party na po din dance mo niyan. I see. Okay. Mo niya ng mga unang performer. Okay. Gari na putulan, no? Gari may gap na halawig? Opo, alawig po ang gap? mo niyan. Oo. Sa na so, paano kaya dyan sa may, kung kamo dyan sa may Bicol College High School, hain party so sunod na contingent? Ano po? Saan party susunod na contingent kung dyan kamo sa may BC High School? So may na po, Petron po. Sa may Petron, medyo may distansya, no? May distansya? May Opo. distansya, tama? Patinda sa Moya sa Bicol College. Oo. Sige na, pakidescribe mo daw kan tao dyan sa lugar na kang kinamubog ka nito. May dakol ba? Di ito, ano? Kasi nag-cheer sa intang mga kakilala din sa mga iba-ibang Nguyan po, nahilig ako ng may sa mga ibang character sa state dance. Okay. May igwang lizard na style po ng na costume. Okay. Kasi, ang unang performer, Tribord Joven. Tribord na Silagasti ang unang performer. May mga Silagasti itong mga ating mo niyan. May mga kulay violet, ating yellow, green. May mga din po silang mga cruise. Okay din mo nakasulog si pink, ating yellow na bado. Tapos tayo may mga sulog ng sindang buro basket sa likod ng sindang bado. Ayan. Ang sunod na performer, wala pa po naabot. Paabot pa lang po. Paabot pa lang, ha? Di mo pa nahiling dyan sa may lugar mo? Opo.
po. Okay. O di, sige. O babalikan ta kataod-taod ha. Miss Milano. Okay. Sige. Salamat po. Thank you so much. Alright. So yan tabi, mga tugang ang i-text mo daw tabi. So ano yan? Totoo lang ha. Joshua, sa inangon yan, kumusta na ang sitwasyon dyan sa may area mo, tabi ano? Kumpalan, magayon man su na, magayon man su ano yan, magayon su ano yan, so mga costumes kan mga kuan na iniyo. Check ta daw duman sa may kinamumugta ka ni Talia Sandagon kung ano nang area, ano nang contingent niya sa may kinamumugta ka niya. Hello Talia, good afternoon. Good afternoon, sir. Ngunya nag-aandar na po ang nasabing parada. Pasiring na po ngunyan sa Bicol University. Mhm. Anong contingent ang nasa hampangan mo? Ngunyan po, Legazpi ulit ang nasa hampangan ko, Sir Henry. Mhm. Go ahead, paki-describe. Sino po nakasulotin mga abakang Mhm. bago, tapos may nakaano po ngunyan, may babaeng nakasuluting puti na sa magayon na bado. Mhm. Okay. Anong grupo ang kanta Legazpi na sa may hampangan nito? Buda pang pira yan? Pangpir ang contingent yan, tabi, na Talia. Ika-apat na ata ni Sir Henry Ikapat. Nagalingundo. Mhm. Okay. May mga number bagaan sa kuan, riparuhon mo, may mga number yan sa inutan per contingent, igwang number na nakabugtak yan. Okay. Okay. Kumusta ang tabo? Kumusta ang lugar diyan sa may kinamumugtan dito sa may ano yan, sa may hampangan kan Caltex? Kumusta ang sitwasyon diyan? So ngayon po Sir, dakol man na nagdadaralan sa gilid kan Tinampo. Mhm. May mga estudyante, may mga as in po may mga bantay na pulis na nakaantabay man in case kan mga di man inasahan na pangyayari. Yan po ito nakaantabay man ang mga emergency na personahe po. Okay. Okay. O sige, thank you. Thank you so much, Talia. Sa sitwasyon, hali po dyan sa lugar na yan. Balikan ta daw si Joshua Bino. Joshua, kumusta? Go ahead. Yes, marina hapon Jared Tabindi, marina hapon guys sa mga parantabay. Ang location ko, yan ako digdi sa may Daraga Covered Court kung sa nakapwesto na digdi. So pang-anom na contingent, yung ining Tribo SK BKA. Grupo ini mambiti halisan sa BKA Legazpi City. And kapagit mo sa Subago, 8 grupo ini, inot na grupo na nag-proceed na, iyo ang Tribo Jóvenes Legazpi City. Pangadua, Tribo hali sa nito, pantulo hali naman sa Legazpi City, Tribo Ahon, and pang-apat, Tribo Parao, hali sa Pilar, Cansorsogon. And yaon man sa grupo kan Dikom Sidaraga, pang-anom so Tribo Bigaa, and pang-pito, Tribo Kaugmaan, hali sa Kamalig, and pang-walo, so Tribo Uwasnon, hali man dyan sa munisipyo kan Uwas. Dakul pala na no? Dakul man, pero sabi mo kasi bago, 11 iyan? Tama? Walo BP, Walo. Walo lang iyan. Walo ini BP, pero dakul na mga participantes ang naka-intra sa kada sarong grupo. Kompleto, may mga daraga, soltero, may mga aki. And dangon niya ni nag-posisyon na dito. So, pang-anom tabi ini dito, Tribo SK Bigaa. Kulor tabi ibian sa ulot tinda, kulor yellow na may green. And saro sa nakaagaw kang pagsinta, itong saro duman na persona na ang custom niya tabi dito is halas. Halas. Ang nga pinag-portray ng Dadigdi, iyon yung Kagto Festival. And ating siro ng Dadigdi, iyon itong Viva Nuestra Señora. Natamay halas dyan. Natamay halas dyan sa Kagsawa. Yung ano dito na Aramontan. Sa bagay, may mga halas-halas man hingga dyan. Baka sa Kagsawa, susawa duman. Ano? Susawa sa Kagsawa. May mga halas-halas man hanggang dyan paminsan. Okay. And then nag-seryosin na dito kayo nga Viva Nuestra Señora de la Porteria. Ang patron baga dito kan banwaan kan Daraga. And talagang makulor pano kitawo ang gilid kan Tinampo. Pagpun niya na DJ sa may Daraga Covered Court. Sundo na yan BP pasiring duman sa Bicol University. Talagang mainit mo BP ang excitement kan kada saro. Sa makalipas naman baga ang nagkapirang taon, siguro 3 years because of pandemic. Inyan sana naman na nakabalik ining araw initang event.
digdi sa Banwaan kan Daraga Albay. Nainat pa lang dito so grupo duman sa payukan na parada na ini so mga personnel kan mayor's office and apwerte dito sa 8 contingents tango niya na pagkahapon kasabay man sa parada sa mga manibaybang personnel kan kada opisina, kada department sa lokal na gobyerno kan Daraga. Okay. Tapos tanto, sa ibong lado kayan tabi VP, close road man ining mga parting inidigdi sa may Lutibio Street and duman man sa may pag-ilaog man sa may Daraga Bakery. Sarado tabi iyan na VP, mas sa mas kanong klase ninyo na da, nakataltag ang members kan pulisya and members man kan na Public Safety Office o PSO. Magpundig di sa kunyan sa may covered court na ini, sundo duman sa video. Dahil na talaga nakalaog na mga vehicles study. So meaning talagang kwa na yan. Ano ni, na dahil na pwede nagkisumingit dyan. Bago magpunta di ini na parada, kung halimbawa, ang arong mo kaya yaon digdi sa ang residensya mo along Ening Rizal Street, kung tayo pa nagpo ng parada, pwede kang laog. Pero ang tining nagpo ng parada, susod sa mga nakaulit ang otoridad. Okay. Dahil na tabi, GPK pwedeng magsabat na vehicles. Diretso na ini, kasi rin duman sa Bicol University. Okay, sige. Alright, so nagtulak na BPD Madali pala matapos yan, Joshua. Madali matapos. Walu-waluhin man lang, ano? Pero medyo- kung di ka pang may di ka mga floats o kaya yan mga mobile. Like floats, puro lang ini nagpaka-costume na mga contingent Iyo. sabi. Di ba competition ini? Pero ang premyo kan manggagana dyan. Di pa kung detalye ka na premyo ka tabi ta pinaganat ko so mga kaulay ta organizer training event kung nagura no man ng papapaduman sa mga contingents ng ini. And so grand prize and kumpara man sa marireceive kan mga tada pa halin naman sa 8 grupo. Baga hindi tian costume talagang Okay. gabos na grupo ito kay naka-costume na sawa. Sawa? Oo. Natapatagag space sa dyan. Kag sawa? Oo. Natadaw no? Nalibong ako Anyway, ihapo, tama ka parte kang istorya yan, di ba? Yes, may Parte kang sawa, istorya. may naka-costume na padi, may naka-costume na gari birhen. Okay. Alright, so yan Sige. mga PVP, nagtulak sa pang-anom na grupo, haligdig sa may tangod kan na covered court. Ipasa ko naman dito sa ibatang Sige. pagkaiba, nakataltag man dyan sa palibot. Alright. DCGD. Thank you so much, Joshua Bino, sa report. Si Hana May Ocampo, yan po dyan sa may Kwan, yan po dyan sa may United Institute, ha? Ilingon tada ko nakaabot na dyan sa pinakainot na partikan parada o kan street dance, ngunya na paghahapon. Hello, Hana May. Good afternoon. Kumusta dyan? Magandang hapon, meeting. Go ahead. Yang kita digdi po niya sa United Institute talaga tigabangan ta digdi ini nga mga nagaparada digdi sa Kagsawa Parade. Sa ngunyan DP Henry uminagina ito nga unang linya kana parada. Ayaw duman so mga street dancer alaga digwaman duman na kay baka na COMELEC asin na MHO department alagad sinundan man ini ka na mga nanggana ka na kaaging mutya kan Daraga asin na Ginoo ka nagkagsawa 2020. Alagad ang ngunyan DP Henry mailing ta uni pa sa nasampangan ka na United Institute ang panduwang ilewa ka na mga nagaparada. Ini DP Henry mga sulog kayo niyo mga magayuno na mga makulayo na alagad nagbabayti pa sa United Institute. Yan so BB Henry mailing din na panu naman ki mga tao na kan tinampo ka na Bicol University alagad guwaman digdi ki mga nakapirang pulisya na nagaantabay sa trapiko asin na guwama na ambulansya na nakapresto ni sampang ka na Bicol University para sa mga emergency na kaipuhan ng ka na magsanigong medical na atensyon. Iyo man lang, Bibi Henry. Ako si Hana Ocampo, intern kang DCGC. Balik tayo mo, Bibi. Johanna, sa report, hali po dyan sa may parte kang United Institute. Isa nasa linya tabi, Kwan. Isa nasa linya, sandali lang. Madali lang. Madali lang, ha?
Alright, sige. Sige po, mga tugang. Aramon tapan iba pang sitwasyon. Alas 2:25 na. Ngunyan tabing hapon, ligdi po sa tuyang programa. Aramon ta daw. Sisa nasa linya mo tabi, Kwan? Sino nasa linya? Si Joyce Exiha. Hali po dyan sa may... Nasaan si Joyce parte? Si Joyce nasa may... Caltex. Malapit dyan lang sa may parte ng Bailon Building. Joyce Exiha. Good afternoon. Go ahead. Hello, Joyce. Joyce. Hapon po. Go ahead. Go ahead, Joyce. Hello po, Bibi. Yep, go ahead. Joyce Come on, yan po. to the world. Come in, Joyce. Maraming hapon, sir. Kamanyan po, Bibi sa... Jollibee Daragan, nagpa-perform na po ang DCOMC or Daraga Community College. Okay. Daraga Community College. Paki-describe ng performance, Miss Joyce. Magayon po, sir. Bago po sindang silver as in orange po. Silver in orange. Opo. Yan bang contingent number 6, tama? Ano number? Saka, wala po sir na number. Walang Sila number. nakalaang. Basta Daraga Wala po. Community College. Sige daw, go ahead. Anong beat, anong klaseng tugtog ang pigbabaylihan ninda? Nadadangog mo? Eh, po sir, pero nakalagos na po sila sir. May iba naman pong skalahan mo niya. Number 6 na po. Number 6, sige daw. Pangalan na po. Yeah, paki-describe, go. Garo, ano ining sa inutan na, ano sa inutan na gari, babae na, natahir ka rin babaeng sa inutan na nailing ko din sa video. Yun yung number 6, tama? Ay po. Ah. Ito ang Tribo SK, Biga. Ang perform po niya. Number Yun ang pigasabi na gari may halas. Iyo po Kung sir, bagay hindi po ni- nakaputing babae. Kubra. Nangyari sa... O yan, asukam palan, so attire kang babae, drinuwi nga naman gari snake skin, tama? Iyo sir. Oh, nagbabaylid yan sa tinampo. Pero may nahiling ako na naka-white, naka-long gown white. Nahiling mo to? Siya pong naninot. Siya nanginot. Okay. Ini ang kuan grupo kan anong grupo tabi ini pakiulit biga ah. Opo. Tribo SK, Biga po yung nagpa-perform mo niyan. Ayun. Okay. Sige. Ano Hindi ba? mo na pabigyan. Iyan man lang. Sige. Ikaw din, sir. Ikaw din kay VP, Ano? Gary Alas. Gary Halas? Gary Alas po ang ano niya. Oh, di ba? Pero may nahiling ako sa likod na kuan na gari imahen ni Mama Mary. Gari may kuan, may picture si Mama Mary sa likod. Ayun, sir. Iyon na po ang masunod na ma-perform po. Ah. After ng Biga po. Okay. Oh, sige. Okay na, Joyce. Thank you, ah. Ayun po. Ayun man lang po. Salamat po. Okay. Thank you so much, Joyce Exiha. Mga tugang sa, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa iyang kinamumugtakan, magbabalik po kami, alas 8:30 na. Oras po sa Pilipinas. Hatod sa Indokang. Today's Spaghetti. Ang Wise Spaghetti is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Unilab. Alagang Unilab yan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga classmates, maghirilingan na naman kita! The Legazpi Chinese High School invites you to the Golden Grand Reunion Batch 1973. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion Batch 1973 on March 9 to 11, 2023. Reminisce our good gold days and let's have fun! Other alumni are welcome to join. For more details, contact Lito Ku at 0917-208-5977 or Ana Gusayko at 0917-836-4112. The Legazpi Chinese High School Golden Grand Reunion Batch 1973 on March 9 to 11, 2023. See you, mga classmates! Alright, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, may duda ako tapos na duman sa may kuana. May duda ako na tapos na mga tugang duman sa may ano yan, sa may kinamumugta ka na Talia. Pero balikan ko muna si Joshua. Joshua, kumusta na? Naubos na Joshua sa may ninyo Aguinobart? Good afternoon tabi BP nakalinga na digdi naka-prepare na so pang-8 Oh. na grupo tabi BP Sa para magtulak digdi sa tangod kan na karga covered court. Yun ang last contingent ano? Roger to that. Pero pansamantala nag-pull out mo na kitang madali duman sa gilid kan tanampo. Na napadalagan kita digdi sa municipal health office kan na daraga ta digdi ki sarong gurang na idinalagan. Di tan pamiting madismayo. Uni nga ni tigiling ko. Sige anso ka. Baka kon si Manay, babae lalaki? Babae. Baka si Manay garin excite sana ka na iling? Ali kaya dahil tabi biting ligaw para natin si pilgrimage. Mga magdayunon man talaga pala. Pwede magkaralibong ka talaga mailing mo. Iyo nga ni. Oo. Kunya nagbawa sila digdi sa may sipi. Then nagbiron sindang madali tabi biti. Okay. So nangyari, maringan ita on standby man ang mga members kan municipal health office. Idinalaga rin digdi dito sa daon ng bita ng opisina and pinagtawa naman nin maninigong atensyon kan mga nurses sa tabi digdi VP. Sarong grupo ini kang mga senior citizens na nagpilgrimage sa Ligaw and nagpundo digdi ta mauli na ko ta sa sipi. Arugin so nangyari tabi VP. Siging umay naman si nanay, umaya na siya. Ipainom ko tubig, sige lang ang suka sa mga sa presenting ini tabi VP.
siguro medyo nalibog si nanay ta, medyo maringay bibit na mainit ang panahon. Yeah, Kasi yeah. bago bagang aga, sige so oran-oran. Yung man ang gano'n, nag-coopera sa panahon ngunya na hapon. Ha? Okay. Sige. And siguro nadara lang ka na init and nalibong pagparahiling kita. Ako nga ni BP, mga makimbuton sa para sa'yo, medyo nalibong-libong man ako magparahiling. Ipinadara mo yung mga pictures, medyo talaga nakuha. Nalula man ako na iling ko, ha? Mga magayon mga BP ang Colorful, pero pinili man super nga magayunon man talaga sa lugar ninda. Roger to da. Pinili eh. Sus, Talagang- dapat palandyaw ako dyan. Correct. Sayang. Bakit sakit ang nalilibo? Dapat po yaw na ko dyan, nailing ko lamang ining gayon kay ning mga personal ining nailing kong picture na pinadara mo digdi. Kunya ako dito, duman na kitang malilibong. Duwa na kitang duwa ng migsala. Kitang madismayo na duwa. Okay, sige. Alright, nagtulak na. So, Last- pang 8 grupo. Okay. Medyo marabas man ang DP ang dalagan ka na para data 8 grupo ini. Pero nagpupundok ini 8 na minutos kada bes minaabot sa matabot nag-perform sinda. Pero so talagang total performance pag-abot pa ini duman sa Bicol University Sports Complex. Okay. And masunod kita ng IBP sa parada sa may siyan sa bilog na istorya kung ano ang take for training da pigdi sa ng BP. And aramon ta kung siri sa ining mga costumes at sulog nita maigwanin halas, igwanin na costume na padi, igwanin na birhen. Ayan, iyo. Paano ka, alam mo, nagpigdi-defect dyan so Kagsawa. Tang Kagsawa baga is the original church of Daraga. May istorya yan eh. Parte yan. Okay, o sige. Alright, so yung tabi BP sa unin si Nanay Maray naman ang pagmati kayo nag-aurulok-ulok na. Okay. Okay na Nanay? Ayos na databi BP. Alright, Okay na. so yun muna. Mga dagdag ta pang sitwasyon live digdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright, sige po. Sige. Tuloy-tuloy tayo. Ay likong daw ang sitwasyon naman sa may kay Talia Sandagon. Mga tugang sa may Caltex station yan. Yan po sa Daraga Albay. Talia, good afternoon. Go ahead. Marinal daw, marina hapon, mga tagantabay. Sa ngunya, binaginaan na ikapitong contingent na hali sa Kamalig, na susundan naman ngunyan kan contingent hali sa UWAS. Padagos po nag-aandaran parada. Matapos man lang mag-perform ka na Kamalig, ngunyan naman diretso na kita sa probinsya ay munisipyo kang UWAS na ma-perform naman ngunyan sa Caltex. Okay. Pakikondo tabi kuan Talia. Anong hitsura kan contingent na nasampangan mo niyan? Ngunyan po ang itsura ka na mga personahe ka na haling UWAS. Ikaw naka-costume ni nga may timbahan kan si Kagsawa Ruins po City. Okay. Yeah. Tapos may garo kayong cowboy, sinundan man kan mga Pilipinong bado kan mga street dancers. Yun. Okay. Ako ang update video. Ako po si Talia Sandagon, sarong intern, haling Bicol University. Thank you Talia. Report mga tugang from Daraga Albay. Hilingon ta daw ang kinamumugtakan ni Angelica Raga sa partner niya dyan si Jacqueline Sodi. Mga tugang sa situation dyan sa lugar. Angelica, maayong hapon. Marahay na hapon, Sir Henry. Kumusta? So, ganyan po, sir. Ang nahihiling ko pala ang mga paabot na band and flyer kan Malabog National High School. Kakahali lang kan sa digdi sa may by overpass kan contestant number 6. Okay. Opo, yan po, mga contestant number 6. So, bale, papunta pa lang po dito yung mga taga Malabog National High School. Ayun. Okay. So, number 6 sa may lugar nindo, kumusta? Ano ang kaninda? Pag nag-aagi dyan sa may mga tao, may ba? Dire-diretso ba ang taklakan nila o may parte na dapat mag-exhibit muna sila ng kanilang sayaw? Sir, minsan nag-stop sila dito sa may part namin sa may overpass.
may judge kaming kasama, parang katabi namin yung isang judge. Tapos Okay. may mga watchman po, may mga police. Dito po kami sa may part na may police po, di ba? Okay, okay. So may pala, I mean, gusto sabihin, so mga judges diyan nakaikot sa iba-ibang lugar, ha? Nasa iba-ibang lugar para makapag-judge sa mga dumadaan na mga contingents. Opo, taro lang po ang judge na nadigdi sa may part ko po. Okay, okay. O sige, ano pa? Number 6 ba? Kumusta yung number 7? Wala Opo, pa? number 6 pa lang po ang dumaan sa aming part dito, yung sa SKB Kaa po, 3 po SKB Kaa. Okay. Yung nandito pa lang po yung mga taga-Malabog National High School. Okay, sige. Nagmamarcha po. Opo, Yeah. thank you po. Yan po ang Bareta Hari Digdi sa Daraga. Ako po si Angeli Garagasa, intern hali sa Bicol University. Alright, yan po ang situation na dyan sa may overpass, ano? Hampangan niyang Kanbaylon Building. Nahalo yung pagpaguna ko, makaskasudalagan ta. Akuan, uni pala tabi, ano yan, Ramir Tanay, anong nangyayari? Pag ano yan, habang nagpapasiring sa biyo, nagbabayli. Ang marotong pagkado, kung may tsatsapang tugtog. Di ba? Sige na, tawagan mo nga si Juan, si siya nasa linya, tabi. Sino nasa linya? Sige na. Dumaan kay Hana May Ocampo. Pero anyway, sige, balikan tapo ko siya nasa linya. Alright. 15 bago mag alas 3 mo din hapon, tuyang pag ito kay mga tugang dyan sa Kagsawa Grand Straight Dance Parade and Competition. Si Nicole Gloriani, yan po dyan sa may Bicol College High School. Aramon tado kung ano ng contingent ang yaon dyan sa may lugar na yan. Nicole, good afternoon. Maray na hapon po, VP, maray na hapon po sa mga karantabay. Nag-abot na po, tigbo sa Bicol College. Na contender para po sa street dance competition. Kung ano niyo po ini ang SK Bigaa. Dakol-dakol lang po mga tao digdi na nag-cheer. Para digdi po sa anong ini, tamagayon po talaga ang costume na nahihiling mo po kong mga tao. Kasi bago po, sir, narito po kami lagi ang tribo Vinas Legazpi, ang tribo Makusog Manito, sinundan po ni tribo Ahon Legazpi, sinundan po si tribo Parao Pilar, kasi nagagawa po ni diit na Tahaw, na intermission po sa Tahaw, Andicol College Roman Larcor, tapos Andicomsi, sinundan po ni Andicomsi Daraga, sinunay na po, sa ngayon, nag-agi po sa hanggang miini po na mga contender, number 6 po, para sa street dance competition. Okay, so kung number 6 yan, medyo slow ang dalaga na. Kaya mong i-describe, Nicole, kung anong klaseng tugtog ang nadadangog mo? Ang tugtog po, sir, para po ang bagang ano po siya, sir. Ang team song, ang Kagsawa. I see. So meaning, pun ka sa bagong sa contingent number 1, hanggang dyan sa number 6, sarong tugtog ang nadadangog nilo. Pare-pareho? Opo, sir. Opo, baby. Pareho lang po ang ginamit. Okay, good. Okay. Kumusta ang mga beauty and handsome na mga participants? Ano po, sir? Kumusta ang mga beauty and handsome na participants? Maribok ko na paano do, ha? Okay na. Sige. Nasabutan ko na. Okay na? Kaya po nga si Nicolas Galayani kayo si Belado yung kakaling sabi ko mga college na kagayan sa mga baleta. Alright. Tawagan mo nga si Hana Ocampo. Tagariao na sa biyo so pinakainot na payo, ha? Pero nakaabot na sa biyo so contingent number 1, ha? Tawagan mo nga si Hana, duman sa may UI. Baka pwede na. Sige, mataw kitang instruction. Daw na kaya digdi, sa may, susog sa video na hiling niya to. Daw na po, so, first contingent mga tugang sa, di ba, Bicol University ini, Bicol University ground ini, ha? Tawagan mo nga si Hana, ha?
Ili nga daw tabi kung ano yan, ipakwanta na. Yaw na sa BU, suinot na contingent, mga tugang contingent number 1. So kung sabihin, tapos tulos ini palan. Tapos tulos ini. Pero naiba man talaga ang baili, adi. Naiba man ang barilikan sa tuya ng mga, ano yan, mga participants. Hali sa ibang parte, mga tugang kan Bicol Region actually, taga Sursugon, di ba? Ay taga Bungalbay. Aha. Tawa si Hana o kaya si Hana ba nandyan? Sige nga Hana, good afternoon. Kumusta na dyan sa may lugar mo? Po. Yes, go ahead. Kumusta na dyan? Anong continue ang sampangan mo? Yes, BP Henry, magandang hapon po. Yeah. Sa ngunyan BP Henry, di ngunyan sa hampa United. Sain? Paraw Festival, okay. Ini talaga nga po na minabaray. Alaga da sa likod kay niya, medyo araw-araw pa kaya BP Henry. Sa ngunyan na yes, sa ngunyan na BP Henry, lima pa sa na ini na nagagidig din na mga nagaparada. Ini nga last ini ngunya na ini nga sa tribo nga Paraw. Opo. Hana. Pwedeng pumasiring ka na naman sa compound kan BU. Pumasiring ka naman sa lugar na ito ta. Gariyaw na naman sa kwan, gariyaw na naman sa inot na mga anong number yaon sa may sa imo palan? Kaso bago BP Henry kasing number 3 pa sa na ito. Oh. Ini katawin wala man sinang number na daradarang garingan. Daranin dahil nga na igwa nga nakaputang natin kung Paraw sa pila. Okay, sige daw. Lakaw-lakaban mo duman sa may gate kan BU ha, palaog sa BU, tabihan na, ha? Aranay ka man sana ha. Okay, sige, standby ka na dyan, ha? Okay po, sige po. Thank you so much. Joshua? Baka, Joshua? Ela Mobile? Makaskason sa dalaga na di. Okay man, hello Joshua? Joshua? Hello? Yes, go ahead. Yes. Location? Alright. Location, tabi BP, yaw mangregi kita digdi sa Daraga Covered Court. Kung sa hindi sa naon dito ng lugar, ang nagpaparada na digdi, truck kan Menro. Truck? Nagpapurot na kan basura. Ano masabay sa parada? Nagpupurot na bipikan na mga basura ini mga members kan Menro. Taho pa na bipenta mo digdi sa may hampang kan na Daraga Covered Court. Nagtulak na sa pinakauring contingent sa pangwalo. Okay. Kaya na sinuduman sa may tangod kan na haranina sa may LCC Daraga. And dahon yan, so mga tao, naghupan na tabi digdi BP, sa iba, nagsarabay na pasirin guman sa Bicol University para maghiling na kan na exhibition. Okay. So, sa palibot, although nakalampas na tabi digdi BP, so, kunyanta, parada, okay. may pamangbuksan sa mga internal roads pa digdi, lalo na digdi sa may pag-ilaw, baga dito sa Bagong Bayan. Ikaw pala kay Joshua, may drum and lyre call pa na, no? Ramen Larco Tama ba MVP kan describe ka talaga. sa bago ni Kuan ni ano yan? Garo si Jacqueline o si Talia sa nag-describe kan may drum and lyre corps. Roger, Anong school ang tabi ni Joshua na may tama ba blue and anong color kay ni blue. Giriblong pangtaas in silver ang kabangat na parte kang blouse sa taas. Roger to that. MVP Ramen Larco yan kan Daraga National High School. Ay darakula na. Daraga na tabi VP. High school, siyempre high school. Mga high schoolers okay. Sa iba dyan, senior high school, and sa iba man, mga high schoolers ang edad. Okay, Kung sabi, DP inisiya ko niyan, si Public Safety Office Chief ng PSO digit sa Daraga. Tamaraman tabi tikon, anong oras bubuksan ining mga internal roads na tabi digdi kita, nakalampas to parada. Pupunta tabi, sige daw. DP. Chief, magandang hapon tabi, Chief, like tayo sa DCGB. Nakalampas na ang parada dito sa may Daraga Covered Court. Pero anong oras po, Chief, natin bubuksan itong mga internal roads po natin, Chief? Si BP Henry po, nasa kabilang linya. Actually po sa napag-usapan ng body ng PNP, PSO, and other organized office, bubuksan po sir yung mga nakapost na road closure. Kapag sir yung pinaka-last participant ay pasok na po ng BU. Okay. Nakala kami sa mag-open. I see. So habang wala pa po, patuloy na close po ang traffic dyan.
Yes, sir. Status lang po, sir, yung mga nakaharap doon sa mga street. Kasi ang very clear kong instruction talaga is i-open lang pag Tapos na. nakapasok na po yung lahat ng participants. Sa bio. Ayan. Okay, sir, maraming salamat ha. Sige, Joshua, go Dito ahead. yun kaya may nag-abot na ambulansya haling arit siya Pidora. Nagtangod na digdi sa may hampangkan na Shell. Gusto mag-log dito sa Calle Rizal. Si Chief saan ang daan niya po, Chief? Ngayon, unay kayo sa BP, may naabot pa siya sa ambulansya. Permi na yan. Garo dapat umagi yan. Talagang obligadong papasukin yan. Yeah, Or kung correct. merong alternate way na pwedeng daanan, pwede po sila doon. Yan. Emergency yan eh. Kailangan talagang pumasok. Alright. So, Okay. ito na BP. Redirect naman kan mga PF sa Buda, PNP. Nag-agi na digdi sa may, nag-log digdi sa may Kimantong area. Papasir nga atang Legazpi. Okay. Alright. Chief, thank you very much. BP, si PSO Chief Candaraga, Sir Vic Daira. Alright. Yan mo na tabi. BP, mga dagdagtang sitwasyon digdi live sa Daraga Covered Court. Joshua Bino, DCGD. Thank you, Joshua. Sige daw, tahilingon ta ang kung ano ng contingent ang yaon duman sa may overpass. Yan po mga tugang sa Daragal by Jacqueline Sodis on the line. Jacqueline, kumusta na dyan? Hi po, Sir Henry. Maray na hapon po gilayon sa Indong Gabos. Diyan po kami ngunyan sa overpass po kang sentrong Daraga. Bale, kakaagi lang po ng ng pinakahuling yung Contingent. tribong uwas loan. Opo, contingent po sa pinakahuling. Bale, pang-walo na po yun. Pangwalo. Okay, go ahead. po, sir. Bale, sir, bale, ang uwas doon po, medyo, na po, kaya siya warang tuktok, pero patagos man girare po sila sa pagpaili, sa pagrepresentar sa indang lugar po. Pero nguyan, sir, mahiling po nguyan dito sa sentrong Daraga sa may overpass po, nagsisibalikan na sa mga tao sa indang mga sadiring po. Gigibuhon. Ayun. Lalo na po, Sige, go. man po mahiling, sir, pagkatapos kayo itong parada po kayo ni sutra kang basura po. Pagkata nagpupuna sila maglinig ng mga basura na naikalat ka mga naghiling kasi bagong parada po digdi sa Kagsawa Festival po na ginanap po digdi sa may Tigagyan po digdi sa may overpass. Ayun. Okay. So kung kuha na dyan, last na dyan sa may sa imo, tapos na to, tapos kaagad? Ha? Tapos kaagad? Ayun. Oo. Ayun na po guys, sir. Tawara na po kami nahihiling na iba pang kasunod kay Nita. Nagsibalikan na po silang Gabos. Makaurachan po, na po. Wala pa pong kasabi ko ano oras ang bukas kilayan kang kalsada. Yeah. So kung balik na ang mga tao dyan sa normal, balik sa saod. Nagsaraod na. Ayun, nagsaraod na diretso, sir. Okay, so okay na. Tapos na pala dyan sa lugar nindo. Okay, sige. Jacqueline. Ayun man lang po, sir. Iyo po ang report po digdi sa may overpass kang sentrong Daraga po. Ini po si Jacqueline Sude, PU intern kang DCGP po. Salamat po. Thank you so much. Sige daw. Okay, check mga sa Ramis Milano at Gloriani tabi kung kumusta na. Baka, pero, sige, apuran mo si Gloriani, tawagan ko si Hana. Ano pag-apod ko kay Hana, Jing? Nagiging, gano'n gusto maka-apod kay Hani. Madali lang. Check natin si Hana. Kung yaon na siya sa ground, Cambillo, tawagan mo siya na, si Miss Milano, ha? At saka si Nicole Gloriani, sa may BC High School. Sige daw, i-check ta daw si Hana May Ocampo kung nakalaog siya sa Bicol University grounds. Hana May, good afternoon. Kumusta dyan? Yes, go ahead, Hana May. Hello, Bibi? Yeah, go ahead. Go ahead, Hana May. Go ahead. Hello? Hindi ako marinig ni Kwan ni Hana Maribukon. Alright, sandali lang nga, ulitin ta. Tagari, nasa kuha na eh. Si Talia. Okay, sandali. Si Talia ba yan? Sino? Okay, sandali. Standby lang ha. Standby muna ha. Si, Hana May? Hana May, kumusta? Nasa biyo ka na? Go ahead. Yan sa ambulansya duman. Yan sa ambulansya minagi. Oh my, sandali lang ha. Sandali lang po ha. Okay na. Okay na, Hana May, go.
Go ahead. Hello? Hello, BP. Yes, go ahead. Go. Yes po, magandang hapon po. Yung kita digdi mo niyan, dumidiretso na kita digdi sa Bicol University o balapong sa ila. Digdi man nagadiretso, ini nga mga partisipante ka na kagsawa parade. Mailing na digdi BP Henry mo niyan, ini nga kalo ni mga sakatan digdi sa taas ng mga bench. Puno na ini mga tao. Sa digdi mo niyan, puno na ini alagad. Ay pinos na mga nagarabot digding mga nagaparada, mga performer ini sila nagabaray na digdi sa buti nga igwa digding na iling kita na mga nagkapila nga mga manonood na mga akong sa judge sini alaga digwa man nakaistanbay BP Henry na nagkapila nga mga pulis sa digdi. Alaga pa bago nga ko nga Sige, go ahead. Go ahead, Hana May. Yeah, go ahead. Yes po. Ayan, so mga nagkairinot nagaparada ka subago, ini nagaparay nga na digdi sila sa gilid. Alagad mo niyan, palabot sa digdi, mahin na tampang didig sabot nga ka na view oval ini nga sa Paraw, tribo nga Paraw hali sa Pilar. Ikaw man sa nabiping Henry, yan ang istorya, ako si Hana Ocampo, intern ka ng Bicol University. Alright, thank you so much, Hana May Ocampo. Yun ha. Kuana, yung Paraw is number 4 yata o number 3. Kaya, toto lang, tapos na yan ha. Makaskas na nakalusot ha. Makaskas mga tugang street dance competition. Diyan po sa may Bicol University ground. Sige na, tumalikan ta daw si Cristina Milano. Diyan po sa may sa may BC High School. Baka nakaagi niya sa iya last contingent niyan. Hello, Cristina. Good afternoon. Hello, VP. Good afternoon po. Kakatapos pa sana po minagi ang panguri na contingent na ang tribo was noon na kung saan ngunyan nag-aaralian ang mga tao pa doon na sa BU complex kung saan mangyayari ang competition. Ang programa po. Opo, okay. So meaning, saan nga yan? Nahiling mo kung saan na exactong location nila? Sa, ang Pampoki BC High School po. Ayun. Opo, Susundanan din doon, pasiring duman sa BU. Magsabay Yes po, na kamo ni opo. magsabay na kamo ni Gloriani na magbaile sa likodan kaan. Okay? Sige po, VP. Po yan. Okay. Kumusta ang mga Kumusta man sa mga spectators diyan, sa mga nag-iiriling? Ay, grabe pong lalo na po sa mga yung mga Valentina po na nag-prepare, nag-performance. Kung sa'yo na nagigwasin daki mga exhibition, na street, tumbling, nakulo ng mga tao nag-picture, digdi kanina. Ay, wow. Nakulo ng mga akyang mga naugma nag-perform. Iyo, ika, kumusta? First time mong pagkahiling ka, nakahiling ka na ki mga araw ka na performance? Enot ko po ding pagiling ki Kagsawa Festival live. Yes po. Tagasain ka? Taga-Darga po. Dahil mo ako nagahiling. Taga-Daraga ka, ngunyan ka lang nakahiling ka, nag-intern ka. Nagahiling ng, yes po. Kung dahil ka pala nag-intern, di mo nahiling yan, ano? Dahil po. Mana ko lang nahiling live ang mga nagsadi po. Okay. So, moving na ba? Ataan, ara mo, from BC, matiko anduman sa Maytulay, nakatiko na sa Maytulay, sa Inotan, natatanaw nindo? Yes po. Nasusundan nindo? Wala na pong mga po. Nakatiko na naman. Kung nakaliko na po. maghiling ka pa rin sa Legazpi, sa right side, may tulay kan sa Inotan, dahil nakaliko na naman? Nakaliko na po, DP. Wala na pong mga tutugunin po. Okay. Ang bilis, ano? Ang bilis? Yes po. Okay. Opo. Sige. Yan man sana po ang barada digdi sale sa may Bicol College High School. Kaibanan ko po si Nicole Guriani. Ako po si Cristina Milano, intern hale sa Bicol University. So, may Cristina Milano from BIO, intern, ha? Okay. Si Joshua Bino. Joshua, kumusta na? Tapos na? Yes. Maray na hapon Gary, KBBP, maray na hapon Gary sa mga parantabay. Balik sa normal na dalagan at na sentro kan Daragalbay. Entero lang dito sa mga reparatory day. Medyo naging dating place din sa sentro kan Daraga. Sa Colbete ang mga magkarelasyon, lalaki, babae.
Yeah, naghiling kang parada sagkod sa swito ng magkatanay. Kaya pala. Kami kahit pag sa Daraga may fiesta, nagko-cover kami ka ito. Mga angkol may sa radyo itong Tito John Villanueva, itong Amping Bergado, itong Sophie. Yan mga angkol may digdi. Pagkatapos kang coverage me, sugilpin ko kay iba ko man mag-cover ka ito. Di ba? Ayos. Kaya pala so nag-text, sabi kan texter digdi. Maraming salamat po sa coverage niyo diyan. Nagkaroon ako sa kanya ng pagkakataon na makasama siya kahit konting oras lang. Iyon ang gagawin. May ibang purpose pala ng street dance. Ano? May ibang purpose pala ng street dance. Iya ba ka? Pagkatapos kan? Di ba? Kung sa bagay, BP, love month pa man ngun yan. Nga, di ba? February 28. Iyo baga, 28 baga. Salamat daw sa pagkakataon. Huling hirit. Yes. Sige daw. Okay na? Nasa mobile. Sige. Alright, nasa mobile na kami, VP, and sa mga Purumpa na dyan sa mga intern mo. Tabag ko din makauruli tulos. Okay na, VP. Isara kayo na sa mga suapat si Gloriane, si Christina, si Ragasa Buda, si Sude. And habang Si Talia, naglalampasan mo sa Talia kasi siya to. Si Talia kasi eksiha, iba man ang agihan kayo gayon? Nainot na data, VP. Nainot na. Sa mga pag-iribat ang intern. And habang nagaman na si Kuya Boy, sa mga tao tabi BP na halik duman sa sentro Candaraga, ngunyan nagralakaw na, nagbunsok na dito sa parada, siguro madiretso na ini Bicol University para sa exhibition. Alright? Ay, gusto mo Joshua, may exhibition pa naman sa BU? May competition proper tabi BP. Pag-abot naman? I see. Palampati dyan sa Cal, suspendido ang klase? Roger to that. Basta pakop Candaraga Albay. Okay, sige. Tato diyan naman si Hana may Ocampo, apo dan tadawan sitwasyon naman. Alright, so yung tabi VP pag subaybay ta Sentro Candaraga naging dating festival para miyan trash. Aha. This is Gigi. Nasa pag-una ko, Diyos Babino, nasa pag-date man. Alright, mga tugang, sandali lang po at magbe-break muna kami. 3:00 na po din hapon sa DCGB. Standby lang po kamo dyan. An oras hatod sa Indocang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Pag today's spaghetti sauce na, ang wais spaghetti. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer.
Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 028 series 2022. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 3:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pigpapailarom na sa briefing kan Philippine Embassy sa Moscow ang Filipino community sa Russia sampang kana naglalalang karerebokan sa pagultanan kan Russia asin Ukraine. Nagkaigwanin baliwanin concern manungod sa mga Pinoy na nakaistar sa Moscow asin iba pang parte kan Russia. Siniguro man ni Ambassador Igor Bailen sa mga Pinoy na handa sindang magtabang oras na kaipuhanin asistensya. Siniguro man kan embahada na katuwang ninda ang Department of Foreign Affairs o DFA sa pagsiserbisyo sa mga OFW. Yan ang pang alas 3 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta